¿Cómo estás? Escuchá, primero vamos a agarrar el mono LED, normal, ahí en el programa C78, apretás ahí donde dice Effect Speed, apretás ahí, es el efecto, se lo sacamos todo, que queda ahí, dice Drive, ¿ves? Ahora vas donde dice Release Velocity, presionas y lo pones más 6. Ahora sí vamos a editar, ahí, edit, y vamos a la primera página, ahí, y acá nos movemos a la derecha, desde acá, sacamos donde dice mono que diga poly, para poder tocar más de una tecla. Ahora subimos a la próxima página, y el pulse lo cambiamos por el 330, que es el mismo que el segundo sonido, tiene dos sonidos, pero a este nos vamos a la derecha, y donde dice Detune, DTN, ahí ponemos más 16, ahí. Ahora vamos a la página 5, acá, y donde dice Int, ahí también lo cambiamos, ahí ponemos 40. Acordate que tenemos dos sonidos, entonces lo subimos arriba. Este también le ponemos 40. Ahí está. Ahora y ahí está el sonido del empuje, amigo.